Klassnı pitirdim, beşinci klassnı pitiralmadım. Şkolamızğa beş metr qalğanda bomba taşladılar. Şonday balaban bomba taşlağanlar, içinden maşina tüşti, daje körünmedi. Biz bala bolıp barıp qarasaq, balabanlar barmañız, barmañız dep neteler. Soñ direktor şkolanı captı. 700 balanı men öldürtmeymen. Bu keşesi bizim iyge bir dane soldatnı saldılar. Anav soldatnı nenem anav-mınav pişirip, anav-mınav sıylay. Soldat ayta, Çıqacağımıznı aytmay. Oy, jalko, deduşka, dep babam ayta bere, jalko sizge dep ayta bere. A, siz Qırımdan çıqacaqsız demey. Tañda saat beşte dabır-dabır qapılarnı qaqtılar. Soñ dedi, sizlerni 30 daqqa vaqıt, dedi, sizlerni mından çıqarayatırlar, dedi. Soñ biz babamman ekimiz başladıq şu cıyıştırmağa. Üyken tatam aqayı qavğada edi. Eki dane mektübi keldi, gorod Zaporojye demen dep. Tatam anav mektüpni cemidanğa salğan. Bara da oquy, bara da oquy. Balası Bir yarım yaşında qındaqlağan qoluna alıp cüre, bek köp şey alıp çıqtıq. Aşıqmadıq. Bizim vagon sekizinci nomer edi, emcemleriñki on eki nomer edi. Vagon toqtadı, men olarğa barıp otura turğan edim. Şunday vagonlarnıñ qapısını yaptılar, nefes almaqnıñ çaresi yoq. Köydeşimiz kelip, sovhozğa barayıq, sovhoz yahşı, raboçilarğa yarım kilo ötmek bere, işlemegenlerge 200 gramm dedi, soñ sovhozğa köçtik. Dekabrniñ 31-inde öldi, 45-nci yılı. Ayttı, tatam eki ulı kelmese, dedi, ölüm cıymañız, dedi. Qartlar bek öldi, biz sovhozda bir 30-35 tane yaş şavqa tügülip qaldıq, ana-babalar öldi. Olarnı mınanday arabağa ata bereler ırbalarıman. Barıp traktor qaza, şonda barıp kömeler. Ertenine tada keleler, şakallar bir-ekisini aşağan dep. O, mektüp yaza bergen Qırımğa Rumıniyadan. Onda ana rus yazğan, anañalarnı Özbekistanğa quvdılar, mında tatarlar birev yoq degen. Soñ o rus da bir ceñgemizmen mektüp qatnaştıra eken. Soñ şundan sorağan rus, Abılğaniñ oğlu sizni soray. Dep, soñ mına cengem aytqan, mektübini mında ciber, puşurugından biz tanırmız, degen. Men aqam puşurugını tanıdım, başladım mektüp yazmağa. Soñ aqam alğan, aqam ayttı, Skoro naşa ulitsa тоже prazdnik budet, dedi.